Bienvenue à Beth Beyrouth pour ce moment de partage poétique organisé par Maelstrom Réévolution dans le cadre du Festival 16. Nous sommes heureux de partager ce moment avec vous et on vous souhaite une très bonne soirée tout en remerciant David Giannoni pour nous avoir invités à participer au festival. Dans la maison naturelle de l'homme, l'amour a un visage toujours le même, toujours changeant, comme un fauve dans un tiroir. Dans la maison naturelle de l'homme, il y a une vérité qui se dénude à sa fenêtre, toujours la même, toujours changeante, comme une torche dans la nuit des temps. On décèle des continents nouveaux comme on caresse un sein outrageux. La peur rôde autour d'elle-même comme une femme de toute beauté attire les lanceurs de pierres. Ils déchiffrent ensemble l'histoire, comme une ombre dans le miroir. Dans la maison sans mur de l'homme, la mort de toute beauté lève le voile de ses atours. On lit le sens caché des choses comme dans un livre ouvert. Sans peur du lendemain, les hommes partent sur des chemins rocailleux. Ils dénichent, ils déchirent leurs bottes et écoutent murmurer les sources, comme une ombre fauve dans l'eau. L'odeur du café monte dans les escaliers, c'est l'heure de déserter, comme un bruit sourd au cœur de l'homme. Beirut Blast for Alexandra and Isaac. A year to date, holding my nausea at bay, I hear the politicos bray. Today, I shed my human carapace. I am a sea urchin. I am black and spiky. My entrails are red with rage. Splinters of darkness. Under my skin, a hardness forms. A tiny grain, no pain, but begging to be felt. 5 months later, my body still regurgitates infinitesimal shards of glass. From that August night, when the city scintillated and splintered into a million lights. Fall colors. A year or so later, the colors of the port of Beirut entice you to serenity. The broken silo is in the tender pink of health this autumn afternoon. You can almost forget the stridency of the memory of that brazen August day. You can almost forgive, but not quite. ليس أجمل من أن تتعرى وتترك الثياب تستر عورات الزمن. ليس أجمل من أن تمر بك المزن تجدك مبللا فترحل خائبة. ليس أجمل من موت يحاصرك فتصعقه بقصيدة. وإن حاصرك الزمن تخرج من حدوده. وإن حلك ليلك تفرك جبينك فيشع. ليس أجمل من وردة حاصرتها الصخور تحدتها وخرجت. وحاصرها نتن الجيف نطقت بالشذا. ليس أجمل من امرأة زينت شعرها بأزهار المروج أطلقت سراح نهديها وانطلقت تراقص فراشات الربيع.
ليس أجمل من امرأة تنساب نهرا في ليالي الظمأ وتقطر سحرا في مساحات الملل. ليس أجمل منك ومني تحاصرنا الفضائح فنسترها بعرينا. تثور علينا القبائل نطلق ضحكتنا للريح. ليس أجمل منا نحيا معا ونموت معا ونحيا ونموت ونحيا حتى يحل بنا التعب. فلن يكون أجمل منك تستريحين على صدري وأستريح. Où commence ta maison? Elle n'est ni pierre ni mur. J'ai tôt compris. Petits ont quitté déjà. Sommes-nous habitants des portes, perdre nos maisons pour sauver nos vies? Un obus suffit qui fait béance, trou informe dans la façade. La maison se manque, extérieure, éventrée. Éloignés de l'intime, nos chambres d'enfance, pour rêver d'autres lits animés de pénombre. Sans comprendre, quitter, abandonner sa peau. Laisse tout, jure revenir, prière au ventre, espère retrouver tes désordres, déserte tes lieux sans t'y préparer. Exil comme deuil ne se prépare pas. Sommes-nous destinés au seuil, habités d'espaces grillagés, banalisés de risques? J'ai tôt compris. Petits, on fuyait déjà, comme s'il suffisait de bouger pour se débarrasser de la mort. On partait, encombré de nuit, de mots, de vie. On feignait ne pas disparaître, on traversait, se déplaçait, déplaçait nos existences comme choses. On quittait nos domiciles comme on sortirait de soi, droit, digne. Nos fenêtres, longtemps nous regardaient, les repoussaient loin de nous, dans l'oubli. Sommes-nous devenus chemin, dedans, dehors, confondus? Beit, beité, c'est plus que maison. Béton, pierre ouvert, qu'importe. Beit comme jardin, comme corps, le plus intérieur des coins du monde, et nos demeures. Beit comme se dit le toit en français. Toi comme coquille nous protège, moulé par la frontière des cieux, colère de légende, démesure humaine. Il fallut partir, insecte précipité, s'enfoncer parfois, creuser plus bas que terre. Nous avons habité les souterrains, refuges improvisés, s'enterrer pour préserver nos vies. Nos abris et le toit se fait sol, plafond fracassé de pieds, de pneus. Descendre sous terre, qu'elle nous protège d'infini griffonné de ruines. Quel ciel craindre, otage de l'homme, son feu glacé. Rentrer en terre comme ventre maternel, racine de vie étouffée. Serons-nous l'humus de nos enfants, de vie à venir? J'ai tôt compris. On quittait toujours, prêt, toujours prêt. C'est par toi des choses sans t'étonner, quitter te sauvera, récits et mots, sans te retourner un peu de toi dans les murs, ombre adossée à tes maisons. Sommes-nous traversés de départ? Nos descendants porteront carapace. Nous pleurons, mémoire dispersée, sans cesser de sourire de douleur, nos maisons quittées. أنا البدوي الراحل في غربة لا تستقر. أنا البدوي الراحل في غربة لا تستقر. بيتي يا ذاتي ظلي يا خيمة. أنا البدوي الراحل في غربة لا تستقر. بيتي يا ذاتي ظلي يا خيمة. رحيلي الدائم جعلني أكون بيتي. سقوطي الدائم جعلني أكون إلهي. أنا البدوي الراحل في غربة لا تستقر. كان عمري 6 سنين لما أول مرة حيكت لي عمتي كنزة وقالت لي اوعى تفتقها بتكر. أول كنزة فتقتها وكريتها كان لونها أصفر. طفولتي عادت ولم أعد. طفولتي عادت ولم أعد. قالت عمتي لكنزة الصوف الخيط عمر إذا فر كر. قالت عمتي لكنزة الصوف
ثم نامت طفولتي عادت ولم أعد وأصابع عمتي كالعنكبوت تغزل القمصان وأصابع عمتي كالعنكبوت كالزمن المدور في الجدران طفولتي عادت ولم أعد وآهي من فتق ذاكرتي فكررت على دهشتي الأولى. Dans mon pays, il y a de moins en moins de miel et l'encens se fait rare. Les oiseaux écrivent en braille dans le ciel et les arbres peinent à boucler leur fin de mois. Leurs troncs lépreux s'étouffent dans les sacs multicolores où la fumée toxique. Leur agonie échoue dans ma colère, dans mon impuissance. Avec toi, je tisse l'espérance comme un immense tapis de fleurs où j'irai, jardinière naïve et intrépide, planter ma poésie. Assise au pied du volcan qui fume, je pique-nique, l'air de rien, étale un repas pastoral sur une nappe en Vichy rouge, un peu comme dans un film. Chapeau de paille, corbeille, verre de vin rutilant. Je suis un épi de blé en attente. Je suis la lampe témoin, tombée de la poche des dieux pressés. Je suis un éphémère, mes battements d'ailes dérangent. Je suis la reine d'une autre ville, une ville enfouie dans la ville. Viens, assieds-toi près de moi. Faisons semblant de rien. Beyrouth se couvre d'une nuée rougeâtre. Mais ne t'inquiète pas. Regardons ailleurs. Regardons loin, même si la mer se rétrécit encore. Et avant que la nuit ne tombe dans nos yeux, allume la lampe de l'espérance dans l'antichambre du songe. Et si le ciel enfante l'incertain, et si le lendemain touche le fond, c'est pour mieux rebondir, sans doute. Dans ce bassin qui floue ses enfants et qui les dévore, les âmes mal nées avancent, cherchent une maison. Les yeux fermés, elles avancent vers des rivages de fortune. Elles avancent, chancelantes, sur une autoroute bizarre, bordée d'HLM en ruine et d'usines fumantes. Ici, les chasseurs d'horizons irréels, ici, l'univers abyssal. Viens sur la plage valser avec leurs âmes, déguster Rouget et Mérou, nourris de la chair des justes. J'ai élu ma demeure dans le royaume des mots. Mes compagnons sont des oiseaux qui dessinent en volant toutes les lettres de l'alphabet. Dans toutes les directions, à des allures diverses. Le rapace Milan royaux pour les consonnes et le petit pinson pour les voyelles. Le premier qui se pose dans les hauteurs des rochers et les autres qui sautillent entre les rameaux des arbres pendant que mes rêves atterrissent sur un arbre solitaire planté sur un nuage quand l'automne arrive et les feuilles tombent l'une après l'autre au rythme de mes espoirs. Je comprends que la vie n'est qu'une passerelle de l'autre côté du jardin d'hiver. De mon refuge clos, j'entrevois des souvenirs lointains et des images confuses qui me reviennent puis s'éclipsent. Des cauchemars nocturnes, des chauves-souris tournoyantes, leurs cris stridents, assourdissants, leurs mouvements de va-et-vient donnent le vertige, coupent le souffle sous le dôme des orages et des éclairs
Tu attends impatiemment et tu attends. Te contenir ainsi debout sous la pluie, comme un soldat qui monte la garde, en ignorant que la guerre était finie. Tu oublies de t'abriter et tu trembles d'envie en voyant son ombre, cette femme qui arrive et t'ouvre la lucarne, comme un songe matinal, comme la rosée à l'aube, qui suit l'odeur du soleil et les senteurs printanières. Il y a toujours des oiseaux qui jouent au piano, rescapés, sous les décombres et qui font la fête. Comme un périple sur la banquise des peurs, comme la plaie d'un miroir, le passeur n'a qu'une maison, le mouvement de l'eau. Il habite une vague à l'âme qui dort à la belle étoile. Les mots qui le hantent sont les fenêtres de son corps. Le jour et la nuit y entrent ensemble. Il s'accoude des journées entières au bord de lui-même et contemple le paysage du monde. Mots épanouis, terre éblouie, ruche cristalline. But what to do when that state of coherence, called your life, does not exist, or no longer is, or if more than one such you exists? What do you do when you traverse for a moment beyond hearing the pitch of that tuning fork that regulates your life? If the wall of sound having collapsed, you lose the tuning fork. On August 4th, we saw the explosion come for us, staining the sky with black plumes of red, fire-spewing filth. But we did not hear it. The speed of light is faster than that of sound. Our eyes saw the explosion of Beirut. Now our memories pick at the debris of the echo made by the fine-tuned fork of our lives. Tango. In the emptiness of the living room, I danced once more with my partner, with nothing to clasp. I put my hands on my hips and remembered that our dancing was always two unreliant solitudes, swaying silently in sync. A matter of time. Cocooned in my bandages, I will the dawn to crack a smile, but it ignores me. Primly it awaits its cue that I know cannot be due for at least, who knows, I'd say 2 more hours. Pity the city. Nonchalant, neglected, Beirut is still here, but wrinkled, a hole in their hearts. A little frayed at the edges, but we tolerate her affectations like those of an aging aunt who sports a hairdo from her youth, when she was fresh and fit and wearing her aches and sags with brio. If I could live my life again, I would leave this country with a heart
of a spoiled child, which drains me. And I would emigrate to a cold country, its pockets full, which could afford to dress my wounds. But if I could live my life yet again, I would return to that country, where heads are light and hearts bask in the sun. If I could live my life again, I would write my epitaph and try to live it. Happy when she wandered and wrote in the languages of her Mediterranean. القصيدة كالغيمة المخصبة بعد طول جفاف جادت علينا برفق بزخة متألقة روت عروق الغلال ثم اخضلت التربة من جديد كيوم ولادتها كتلك الزهور الرقيقة تأتي من جديد بعد قسوة الشتاء تبعث فينا الفرح تزرع المحبة قلوبنا من غير محبة على شفا شهقات الموت هي الغنى وفقدها العذاب القصائد والحقائق أزهار ولا يتجزأ عن الزهرة شذاها ولا عن النار ضياها معك يزهر الحب مبكرا أو متأخرا ويهبنا ذاته لا تصنع القصيدة للناس حياتهم ولكنهم يموتون أشقياء لافتقارهم لما يوجد فيها إنها وإن رسمت البحر تعكس رقصته الأبدية فوق الأعماق السحيقة حيث يبدو أنه ينتصر. كلمة لبيروت. لبيروت غني قصيدتك إن غضبك المطر وعطفك الغلال حزنك صادق كالخبز فرحك نابض مهلل كالصغار بشدوك أخرجي كل صبح من كل ليل وأخرجي البراعم الجديدة من كل شجر يرقص الربيع ويزبد البحر. Revenir à ta ville comme retour d'enfance. Le carrelage a retenu les reflets de tes rires. Tu as laissé ton corps battre d'air, de vide, d'air, ellipse de tes yeux. Il ne faut pas regarder. Ne te retourne pas, Orphée. Tu as demandé aux objets de figer ta vie, scène en pause. Un jour, tout reprendra comme avant. Tu cherches ta maison derrière les silhouettes, ces trous maintenant. Tu trébuches par trop d'absence sous tes pieds. Entre l'immeuble et la cour, l'évidence est devenue rien. Tu n'es pas concerné. Ashrafieh n'a jamais existé. Tu n'es pas né à Beyrouth. Rire ivrogne sans le plaisir de l'alcool. Les nuits bourrasques ont ravalé le temps. Ta vie, scorie de vieilles photos rabattues comme histoire rabâchée. Tu reviens, tu regardes les murs, miroirs qui te tournent le dos. Trop de mots, excès de soi. L'écriture morcelée est abîmée de réel. Tout serait invention. Et toi, tu n'es pas libanaise. Tu n'as pas connu de guerre. Tu n'as pas grandi dans ce quartier. L'immeuble n'a jamais existé. Ce lieu aux contours désarmés de certitude, tu n'as pas été forcé de le quitter un jour de guerre, le quitter sans lendemain. Tu n'as pas connu son jardin, ses citronniers, les écœurantes odeurs de ses étés. Votre chambre partagée, les cauchemars sans partage possible, les bruits de l'obscurité, sa texture. Ce monde encore tien, planqué sous tes paupières. Tu n'es pas cette fille. Tu as inventé, tu t'es inventé. Tu continues, tout est inventé. Tu ne vis pas. Tu l'as toujours su, toi, ce faux chant de l'existence. Le presque ça,
le presque toi, dans un corps de surdité. Comment être autrement sans maison natale? Nous vivons d'attentes banales, dispersées en terres étrangères. Nous rêvons au retour, revenons, douloureux mortels, mémoire avide de passé. Nos maisons d'enfance trahies, elles résistent, marquées d'histoire, sourdes à nos vies. On n'oublie pas les odeurs des chambres, ni des cuisines, ail, thym ou citron, les plats qui sentent et babillent au feu, les bruits du salon, famille en pagaille. On n'oublie pas les mouches des saisons moites, les cris des rues qui envahissent, les grincements de la balançoire qui cèdent sous la présence, nos plafonds sans réponse aux prières des lits. On n'oublie pas le cliquetis des assiettes, les repas qui prennent leur temps, ode à l'espace, table généreuse, extravagante. On entend encore l'intempestive radio du voisin, les chants de Fayrouz, de Sabah, les langueurs Kaltoum, les rires des murs comme langue étrangère. On n'oublie pas le désordre des mots autour du café, lecture de mar comme oracles ordinaires, la joie des pieds sur le carrelage mouillé en été, l'accueil des portes, ce chez nous qui console. On n'a plus de souvenirs, mais on n'oublie pas nos vies, couloirs de nuit entre deux réveils. نصان أهديهما إلى بيروت. النص الأول بعنوان مدينة الأحذية. وطن تكاثرت على طرقاته الأحذية. وطن تكاثرت على طرقاته الأحذية. الأحذية تأخذ شكل المدن، تسكنها الجموع، تضرب نسلها فيها. شوارع جديدة، أحذية عتيقة. وكل صباح يستيقظ سكان الأحذية، يفكون رباط الضوء، يطلون من ثقب الرباط ولا أحد يجيء. شعب يصلي لو يأتيهم أحد فينتعل المدينة. النص الثاني بعنوان لا أحيا ولا أموت. مثلك أنا يا بيروت، موتي مؤجل وحياتي مؤجلة. على جلدي عرق ملح ورماد انفجار، وعيناي مفتوحتان كالسمكة. بيتي مقبرة فنية تعج بالكتب والروايات والألوان والموسيقيين والشعراء، كلهم معي لكننا لسنا هنا. حين أقرأ يزدحم المكان، أخرج إلى الجيران أعتذر إليهم عن الضجيج الذي ينبعث من بيتي، وأني من غير قصد فتحت الكتب فخرجت الشخصيات من نومها الورقي، ثم أسرع في الكلام، أفيض رعشة أتبلل، أحمر ذنبا وأنا أحدثهم عن تفاصيل الرواية، كيف ينتقم هاملت لموت أبيه، كيف تحول غريغور إلى حشرة بأرجل طويلة، وأن جودو قد أتى أخيرا وهو في حديقتي يهز ذيله ويعوي. فأرى جارتنا تحدق إلي كالسمكة بلا ذاكرة. أرى سكان المدينة على الشرفات والنوافذ، في البراويز والصور والشاشات، يحدقون إلي بلا ذاكرة، يتهامسون وكلماتهم فقاعات ماء بلا صوت ومعنى. فأهبط عن جسدي، ألوي عنقي كهر شريد، أرى بيتي من بعيد صامتا فارغا كالمقبرة، فأدب إليه كالحشرة. هذا البيت الصامت الفارغ هناك يثير القلق والريبة. هذا البيت المسكون بالأشباح والأرواح والموسيقى الكلاسيكية الناعبة كالغراب. هذا البيت العازب الذي يستقبل النساء الغريبات والمنبوذين. هذا البيت الحاضن على مدخله مزارا فارغا محترقا. والمزارات في المدينة شخوص مكررة من طين وماء، تحدق إلى الموت كالسمكة بلا ذاكرة. وأنا مثلك يا بيروت، موتي مؤجل وحياتي مؤجلة. حين أرسم تتسلل الألوان تحت العتبات والأبواب، تغمر البيوت والشوارع، فأخرج للعابرين، للأموات، للأحياء. أود لو أخبرهم أن هذه الألوان لي، وأن هذا الأزرق في البحر لي، وهذا الأصفر والأحمر كلها تسللت من غير قصد ومعنى. وحين أفتح شفتي يبتلع البحر فمي، تعوم المدينة، تصير رمادية
حيادية والناس أسماء وأسماك بلا ذاكرة. هذه المدينة المنخورة كالصخور المالحة كالأعشاب البحرية، هذا المرفأ المدمى كأسنان القرش، هذا البحر الذي يطوف من حولي، وهذا الغياب الذي يحضر علي فجأة، هذه جميعها تذكرني بأنني لا أحيا ولا أموت. بيتي أنا بيتك وما إلي حدا. Aux portes de l'Orient, pieds nus, yeux en amande, une fille égarée scrute les airs libres en quête d'un logis. Pourquoi la voie fleurie s'est-elle refermée au pas de la fille égarée? Un pays, est-ce un lieu délimité par des clôtures, des frontières? Est-ce les couleurs d'un drapeau qui flotte dans un périmètre précis? Une cage d'où il est impossible de s'échapper? Un boulet au pied? Le citoyen est-il la propriété d'un pays, un membre d'une société fermée, un instrument, un pion, un prisonnier? Mon pays est une tendre illusion. Tantôt réel, il sent le thym et le jasmin. Tantôt fantôme, il disparaît dans les ruines de mon enfance. Suspendu entre deux tympos, je ris aux éclats, me balance sur les branches de l'insouciance. Ma terre est-elle ma terre ou la terre des autres? Ma maison est-elle ma maison? Qui suis-je en ce lieu? Pèlerin d'une prière inachevée ou mentor imaginaire d'une génération exilée? Pion docile du brouillon d'une pièce? Soldat improvisé d'une cause avortée? Je suis cette déroutée qui cherche le fil rouge, errance pitoyable sur la cime des questions. Dans l'espace réduit de l'espace réduit, j'évolue, bête curieuse, au cœur trop bavard. Prise au piège entre les eaux et les hauteurs, l'étau de mon berceau se resserre. Je tends l'oreille, attendrie par la voix du sitar. Je berce la tête et murmure « Je t'aime ». Les mots sérinent au vent, une ode au frisson. Les mélodies déferlent, m'enveloppent et je fonds comme neige de Sanine au soleil d'avril. Mes deux pieds plantés dans l'encrier, j'emprunte cet ailleurs de mots trempés dans mon histoire. Je referme l'horizon et la brise me berce. Je suis toi, tu es moi. Ma maison, c'est la tienne. Une autre fois peut-être je saurai qui je suis. Mais est-ce bien nécessaire? Beyrouth est une cicatrice de la Méditerranée et le Liban est une plaie ouverte du monde arabe. Un message pour l'humanité qui n'est pas tombé du ciel, bâti par ces hommes et femmes, dès sa naissance, pierre par pierre. Non sans sacrifice et douleur, il ne volera qu'avec les deux ailes, l'amour et la liberté. Être sans pays ou sans racines, une terre suspendue comme un amas entre deux arbres de la crainte et de l'incertitude, en une nuit interminable de solitude, arraché à sa vie paisible, un temps de douleur, d'adieu, tout devient étrange, y compris ses habitudes. Les tableaux accrochés au mur de sa demeure, la rue qu'on emprunte tous les jours, les arbres et les réverbères riverains, le bruit de clés dans la serrure, solitaire dans l'immense froideur de l'attente et de l'imprévu. Fragile proie de 4 vents, on quitte un beau pays
qu'on a choisi pour un autre qui ne ressemble à aucun pays, mais qui sait faire attendre le retour de ses enfants errants. À l'horizon du temps qui me reste, il y a de la nostalgie ou des remords posthumes. Je me laisse bercer par un léger frusélie qui chuchote les feuilles jaunies d'un vieux chêne gardien du temps et de l'espace. Un souvenir gravé sur le tronc retrace les dates et les stigmates de nos passages fréquents et raconte nos étreintes fugaces. Notre matelas des fortunes, fait de feuilles et de plumes imprégnées de nos odeurs, les oiseaux qui s'agitent aux alentours sont les seuls à garder nos secrets. Leur gazouillement complice va crescendo pour brouiller l'écho de nos cris de plaisir. Puis on s'allonge sur les ailes du zéphyr pour planer dans le ciel. Il s'agit d'un petit poème à la mémoire d'un ami que j'ai perdu dernièrement. Il s'appelle Fares Sassi. Je tiens à relire ce petit poème qu'il a beaucoup aimé, en faisant plein de compliments, en téléphonant, etc. Voilà. En me promenant dans le jardin d'un monde étrange et lointain, foyer des poètes et peintres rêveurs qui voient des arbres derrière le soleil et se partagent le secret des sourires des oiseaux, des clins d'œil des fleurs et la longue claire de l'eau. Là où j'ai élu ma demeure, un chien aboie fort près de moi, n'aime pas les mots pris à la gorge. Il les confond avec les étoiles sacrées. J'ai compris qu'on ne vit jamais seul avec son songe. بيتي أنا بيتك وما إلي حدا